tin bishita den cas. Yes. M'a sende bo mic no? Awo si. Ainda tampoco. Awo Awo si. si. But I still love you. Awo si, yay. Si, awe nos tin bishita, awe nos tin Funstacle Masters Aruba. Ta bay happening un comeback, no? Bon dia, nos tin Chiquito. Correcto, bon dia, bon dia, como bay? Feliz Bon. Navidad. Y tambe nos tin Miss nos partner in Digicel. crime, Bon Lizzy. dia, Good bon dia, bon dia. morning. Miss you guys. Long Sí, time. mi no ta comprende e, e, e conexion kinan ainda, pero Conexion, conexion, definitivamente sí. Mi, ba, splícanos un poco pa nos por comprende. Well, Funstacle Masters, the comeback, existiendo djesun aña caba. Tumando some time off, pero e aña aki nos ta biendo back mas duro cu nunca na Harbor Arena. Ok. Cu dies dia di evento. Dies dia di Wow. evento. Wow. Awo, esaki ta bay ta ki fecha? Cuminsando binti di september, cabando dia bintinuebe. Ok. Cu atrobe diferente dia cu diferente actividad, cuminsando cu actividad pa basisschool, asina nos a sigui bay cu den e prome djasabra Sports Challenge, e prome djadomingo ta publico en general. Loke Aruba conoce normalmente y asina durante siman nos ta sigui bou e op pa atrobe caba na un otro djadomingo pa publico general. Tremendo. Anto ba bisa mi e location ta bay ta na Harbor Arena. Correcto. Nice. Con con boso a a opta pa scoge e location aki? Osea Funsicle Master normalmente ta un un weekend long, pero door di requestnan hopi biaha despues di Funsicle cu bo sa hendenan ta bin manera ey nos kier participa of companianan cu ta bin pa bisa nos kier haci algo priva. Well that's the perfect time to do it no pasobra nos ta nos ta stel op un bia un siman largo so you can come during the week and and do your event team building events etc. Tremendo. Awo esnan ku ta den sintonia ku lo tin interes na esaki kon nan lo por registra pa partisipa? Well nos ta riba tur e medianan social dus Facebook, Instagram etc. Dus riba nan bo bai haya nos link funcyclemaster dot com once bo bai riba nan bo ta haya tur e day events nan anto bo ta kies pa esun ku bo ke partisipa. Tin un dia special pa sports club, dus un yamada pa tur e sport club na Aruba, dus tin mi futbol, beisbol, volleyball, you name it, si bo ta considera bo mes un sport club, you can participate. Y un yamada tambe naturalmente pa tur e gym cu e crossfittersnan etc. Pasobra lo bay tin un dia special pa nan cu e ora nan por challenge otro, pasobra bo por bisa tambe un categoria di sport etc. So condicion con asina y e ora nan por participa. The general public naturalmente ta pa. Tur hende bin have fun pasobra esei yama Funstacle Masters, either you masters the fun or the obstacles, so yori bo por bin tum'é pas'é riba bo tempu, abo ku bo friendsnan. Challenge. Ya ku bo a toka e tema ei, kiko presis ta Funstacle? Kiko nos por expect vooral e publico general? Pasobra ami no ta dje sportief ei, dus manera ki ki challenge mi ta bay encontra kuné, kiko kiko bo ta yama fun? Konta nos un tiki E di esei. aspecto fun di Funstacle Master naturalmente ta e parti ku si bo ta no out of shape pero mi ta bisa bo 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 ta tuma e riba Si bo bo gusta un pace. challenge. Exactly. Bo ta tuma bo ta tuma e riba bo pace. Abo ku bo Okay. friends nan por have fun y support otro pasobra tin par di Okay. challenge nan un tin ku yuda otro it's it's all about team building basically. Mawa Dus esei nos ta e kaba parti di Oh di my God. So full of nan por bai I love it. and we can do like ah. Team building. Gerald, bo ta bin Aruba? Bo ta bin haci team Pero building kiko cu ta nos? kiko ta loke ta entre otro ku mester wòrdu hasí? Mane nos tin ku Kiko ta kore, challenge nan? gatia, landra. Dus bo ta kore di obstacle pa obstacles dor ku Harbor Arena is not a 5K pero bo ta kore di obstacle pa obstacle bo ta bo ta climb bo ta crawl bo sa bo tin ku usa bo pia bo mana pa support bo mes pa por go over bo tin monkey bars things like that anto un por yuda otro it's all about reaching the finish line together y naturalmente Hey, hopi great. Bringa ku Mi ta otro. corda, mi ta corda un di e añanan boso tata tin na e Spans Spans Lagoon, Lagoon correcto. toch? Sí. Ku nan mester a kore riba e palet i nan ma wak kaba e kos ei. Wow. Un lei. Sí, sí, sí. Sí, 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 ta great. Ok, pero un pregunta hopi importante. Si acaso bo ta bin ku bo team, bo sa bo ta ban master the fun i tur hende tin ku clear tur obstacles? Sí. Yudando otro. Sí, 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 no, Sí, of espera, course, cama. of course. Pero riba bo pace, No, it's paso, all about ma team building. imagina mi mes, paso I can climb, George can crawl. Like, Zo! Look at you! Zo! Nou dice que man George posa su mesa. We leave no man behind. Exactly. Mi no ta bai get into details. Pero danki pa throw me on the bus. Very fun, Stako. Okay, so No, pero I, sigur. I heard crawling, I heard running, Climbing. climbing. Dus kon mi tin ku bai bisti? Sportief. Si. Sportief. Maar legging, short. Legging, shorts. Keds, slof, Comfortable. pia abou. Wanneer bo lo haci un caminata. Ah, oké, It's the same. Yes. Y naturalmente esaki no lo ta posibel sin Digicel, cu ta acompaña nos awe. Pa No, por haci sigur, event sigur, posibel. sigur. Nos ta super excited cu Funstacle a acerca nos como main partner carrier di conexion, cu tambe ta presente, dus manera cu awor bisa caba nos ta riba tur medio social, so Instagram, Facebook, mi ta riba TikTok tambe, website, WhatsApp, so check it out. Mi ta mirando cu e dianan aki e team ta bezig ta share yen di throwbacks, so Love yen di that. leuke videos, yen di leuke portretnan tambe cu comunidad por haya un sense di con leuk esaki tambe ta. Y mi ta kere cos mas importante ta e team building aspect. Cu nos por haci algo hunto, por ta media tambe lo por haci algo hunto. I Dat mean, leuk. I'm I feel like we totally should. Mi ta bay check e link awe. Tapos po Mi challenge ta bay un otro sign media, nos Cool up. FM Si, versus exacto. dot, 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 anto How fun would that Let's be? see who who's up. Pero all fun to the side. Ban ban na e main obhetivo di evento aki. Si, e main obhetivo di tur Funstacle naturalmente ta pa yuda un otro. Den caso cu nos yuda Mon Plaisir cu tin challenges cu of tin un par di proyecto cu nan lo kier achieve. Pa nan gymzaal, e baño di kleuter y nan tin un biblioteca specificamente cu nan kier renoba pa e muchanan un trailer. Awo pesnan cu kier registra, tin un costo esaki? Si, e ta 25 florin pa persona. Anto manera nos a bisa, tur e montante lo bay pa Mon Plaisir pa yuda nan. Tremendo. Awo mi ta wak tambe cu boso tin diferente punto cu caminda cu hende lo por yuda tambe na adopt un obstacle, bijvoorbeeld, por bay den detayes cu esaki. Si, there's never too many obstacles, I would say. Dus definitivamente un compania por acerca nos, yuda nos den sentido di adopta un obstacle, e por brand e manera cu desea. Y tambe naturalmente yuda e dia cu prizes, etc. So, nos por duna, it's all about giving back tambe. Dus nos tin e volunteer work, tur esey ta posibel, e companianan lo por yuda nos of un individual cu ta desea asina. Tremendo. Nice. No, sigur algo sumamente leuk y cu un very good partner as Digicel. Mi ta kere e lo ta hopi fun tambe, no? Sigur cu si, pasobra mi ta kere sowieso e highlight di participacion ta bo content. Kico nos ta keda corda. So, manera semper mi ta bisa, si bo ta un prepaid client, corda top up bo telefon, activa bo data, bay riba social media pa mas informacion, pasobra mi ta sigur in de komende dagen nos tambe tin mas sorpresa, mas promocion di parti di nos sigur, hunto cu Funsticles. So, keda conecta cu e red mas cayente. Asina mes. No, sigur, Chiquito, mi kier caba e microfoon habri cu pa invitacion na tur nos radio oyentenan tambe. Well, mi mas danki na boso pa acepta nos bishita hunto cu Digicel. Mi kier invita e pueblo di Aruba, kier bay riba Funstacle Masters, pasobra ta un tiki mas di evento, pero nos ta warda bo dia pa schrijf in pa join sea diadomingo nan of join cu Sport Club durante e siman. Tremendo, awesome. Sigur cu si, nos tambe work on this. Yes. But imagina nos full team. I can. Olé, I can. Bo olé. conocen Cool FM leggings? Did you know I that? know. I saw them. Do you remember? I remember. I have one, but it doesn't fit me anymore. It will fit you, Sheila. It will fit. Ora Keda saca nan back positivo. vakantie. Thank you, guys.